Nyob zoo, ntawm no kuv yog Doctor Jim, hnub no kuv yuav los tham txog hais tias tus pob txha nyob rau ntawm lub tsib nws plam na. Ces hnub no kuv yuav los piav txog hais tias tus pob txha nyob rau ntawm txhais caj npab no vim li cas nws thiaj li plam thiab yuav ua li cas thiaj ho plam tau na. Ces ua ntej na, uas thaum pob txha no plam mas feem ntau mas cov me nyuam yaus 1 rau 4 xyoos na, cov ntawd yog cov uas mob qhov es kuv tham no tshaj plaws na, vim tias thaum lawv yau li ntawd na, lawv cov pob txha no nws tsis tau hlob txaus, tsis tau dav txaus ces muaj ib qho leeg, ib qho leeg es tuav tus pob txha ntawd na. Ces uas qhov leeg ntawd mas tom ntej no kuv mam piav me me kom nej sawv daws tau paub zog na. Qhov leeg ntawd mas nws pab tuav tus pob txha kom tus pob txha nyob kiag ntawm yus lub tsib na. Ces yog thaum yus yau ces pob txha tsis loj txaus ces nws plam tau yooj yim na. Ces kuv yuav piav me me txog tias lub tsib nws sib txuas li cas na. Ces lub tsib nws sib txuas mas nws muaj peb tug pob txha los sib txuas ua ke na, tus pob txha hu humerus bone thiab tus pob txha hu radial bone thiab tus ulna bone na. Ces peb tug pob txha no los sib txuas twb ua lub tsib na. Ces tus radial bone ntawd mas nws yog tus pob txha nyob rau ntawm yus caj npab qis na es nyob saum toj na. Tus ntawd mas nws txuas rau tus lub tsib mas nws txuas rau ib txoj uas lawv hu annular ligament los ib txoj leeg es nws thiaj los muab tuav tus pob txha ntawd ua ke no lub tsib na. Ces qhov cov hu tom ntej no ces kuv muab qhia rau sawv daws hais tias xoo fab fab na, qhov saum toj mas yog me nyuam yaus txhais caj npab, ho qhov hauv qab ces yog ib tug neeg laus txhais caj npab na, lub tsib na. Ces qhov kuv muab nws ua circle liab liab ntawd ces yog qhov tias yus ntsia xwb yus yeej paub tias me nyuam qhov ntawd nws me dua ib tug es neeg laus na. Ces ua li ntawd ces cov me nyuam cov es uas qhov leeg es tuav lub pob txha ntawd mas nws plam tau yooj yim dua rau ib tug me nyuam. Ces vim li cas cov me nyuam yaus lawv thiaj ho raug mob li no na? Ua ntej mas kuv piav na, thaum cov me nyuam 1 rau 4 xyoo no ces lawv nyuam qhuav pib taug kev xwb puas yog? Ces thaum lawv pib taug kev xwb ces lawv tsis paub qab hau dab tsi li, lawv pheej xav mus lawv xwb, lawv pheej xav mus taug kev lawv xwb puas yog? Ces uas txhua zaus ces cov niam txiv los cov viv ncaus es hlob lawv yog ces pheej rub lawv txhais caj npab kom lawv txhob mus deb deb puas yog? Thaum yus rub ntawd yus rub sib zog dhau ces ua rau qhov pob txha ntawd plam tau na. Qhov ntawd yog qhov thib ib. Qhov thib ob mas yog ib yam li koj pheej muab lawv viav vias tuav lawv ob txhais caj npab muab lawv viav vias, qhov ntawd mas ua rau cov pob txha ntawd plam tau tib si. Ces qhov thib peb mas yog lawv ho ntog ces lawv mus txheem lawv txhais caj npab rau na, ces lawv txheem lawv txhais tes raug hauv av ces tej muab tej zaum ho ua tus pob txha ntawd plam tau thiab na. Ces yog li cas uas thiaj li paub hais tias tus me nyuam ho muaj mob li kuv piav li no na? Qhov ua ntej ces koj ib ntsia kiag tus me nyuam ces koj ib pom tias nws tsis kam siv nws txhais caj npab li, tsis kam siv nws lub tsib li, tso nws ib tso nws txhais caj npab nyob ib sab nws lub cev uas li kuv ua li no na, nws tso nws lub cev, tso nws txhais caj npab li no, txhais tes mas ib nyob ze lub plab li no, thiab tsis tas li ntawd xwb nws tsis kam tsa nws txhais caj npab li os. Ces ua li ntawd ces koj thiaj li paub tias tej zaum nws ho ua raug nws lub tsib ntawd ua tus uas pob txha plam lawm na. Ces thaum tus me nyuam raug mob li no lawm na, ces ua ntej yuav tsum mus kuaj nrog koj tus thaj maum na, tus thaj maum uas kho mob los tus ib tug kws tig pob txha li kuv na, ib yam li chiropractor, los ib tug thaj maum uas paub txog tej pob txha na, uas vim tias peb kawm tej no ces peb txawj muab tus pob txha no rov qab ntxig mus rau qhov leeg no kom nws rov qab mus sib dhos na. Ces tom ntej no kuv yuav qhia me me hais tias peb cov kws tig pob txha no peb ho ua li cas thiaj muab tus pob txha no rov qab rho mus rau cov leeg ntawd na. Tab sis ua ntej mas kuv xav hais rau sawv daws tias tsis txhob ua no tom tsev na. Muaj mob li cas los yuav tsum coj nej tus me nyuam mus kuaj, tsis txhob lam sim, sim saib yus kho puas tau yus na. Ces ua ntej ces yog vim tias piv xam tias kuv txhais caj npab no yog txhais mob na, ces peb yuav muab caj npab nws ua, peb yuav muab tso nws ncaj ncaj ua ntej ces mam muab nyom na. Ces thaum nyom ces yuav tsum muab txhais caj npab hauv qis no tig tib si os, nyom thiab tig tib si. Ces muaj tej thaum koj ho hnov nrawj, ces tej thaum ho tsis hnov, tab sis mas tej thaum yuav tsum ua ob peb zaug nws mam li rov qab nkag mus rau cov leeg es tuav tus pob txha ntawd thiaj li tau thiab. Ok, yog nej ho nyiam tej yam uas kuv tham txog thiab qhia txog ntawm no ces thov nej nyem qhov like thiab subscribe ntawm kuv tshooj YouTube no na. Yog nej ho muaj lus noog los xav tham ntxiv ces hu tuaj los sau ntawv tuaj rau kuv los tau. Ces ua tsaug ntau na.